Gua modalin 10.000 atau 20.000 gedenya gua beli cat. Nah, Gua gambar. Ini bagus, ide yang bagus. Ya mau ngapa? Gua ngelukis apa gua bisa, cuman sekarang aja gua diem-diem aja. Saya setuju banget dengan saran Pak RT. Semua di mana-mana toko-toko tuh, merek-merek toko, gambar-gambar di depan-depan toko ini boleh siapa gambar? Boleh Pak RT. Lu gua nanya sama lu. Boleh siapa itu? Lih? Tahu amat ah. Jadi dia apa aja yang diomongin? Ya, susah ngomongnya. Taruhnya saya ngomong Pak RT kagak dengar kan, kagak ada artinya. Ya kalau Pak RT sih namanya nggak marah, nggak tersinggung wajar, karena kupingnya emang rapet. Tapi saya yang normal, itu omongan selalu terlalu menghina Pak RT. RT model apa katanya? Si bolot budeg, cuman emap-emap belum dibawa. Kata lo. Pak Amir yang ngomong saya cuma dengerin doang. Saya bilang jangan begitu Pak Amir. Kita sama manusia pasti punya kekurangan, punya kelebihan. Kata Pak Amir. Saya yang ngomong, Pak Amir bukan begitu ngomongnya. Lu bilang nih RT lu si bulat budeg tuh katanya. Jangan dagang-dagang emap dong tiap hari, begitu. Lu sautin begitu. Buset, ya. Lo ngomongnya diputar di situ mulu ya. Iya, lu nyautinnya begitu. Saya bilang jangan begitu Pak Amir. Emang orang yang terkaya di kampung ini Pak Amir. Tapi yang nama manusia, ya kan, pasti punya kelebihan dan punya kekurangan. Pak Amir jawab begitu. Sayanya ngomong. Oh, jadi Pak Amir mengatakan lu katanya nggak ada kemampuan lah, kemampuannya. Saya emang nggak dikata gitu, yang dikata gitu Pak RT. Lu bilangin lu RT tuh yang budeg. Pak Amir ngomong gitu. Sayanya ngomong. Ini bahannya ansem sama RT berantem lagi nih. Wah, jadi itu menghina itu. Apa dari tadi ngomongnya? Begini nih. Dia mengatakan lu sama juga ngatain gua. Emangnya Pak RT yang dikatain? Buset deh. Oh, jadi Pak Amir menyinggung gua. Nggak, ya, Omongannya. dari pertama ngomongnya begitu gua itu. Apa RT lu juga kagak ada kepintarannya, kagak ada kebisaannya, apa kata gitu? Li, gua sebelum jadi RT udah jadi pelukis dulu. Lu tahu nggak? Pelukis apa, Pak RT? Yang gambar apa yang gua kagak bisa? Yang gambar apa yang gua belum pernah lihat? Cacing. Gambar cacing gua bisa banget. Cacing dibuat ambulan. Sama saban jualnya bocah bisa begitu mah. Gua modalin 10.000 atau 20.000 gedenya gua beli cat. Nah, gua gambar. Ini bagus ide yang bagus. Ya mau ngapa? Gua ngelukis apa gua bisa, cuman sekarang aja gua diem-diem aja. Saya setuju banget dengan saran Pak RT. Semua di mana-mana toko-toko tuh, merek-merek toko, gambar-gambar di depan-depan toko ini boleh siapa gambar? Boleh Pak RT. Lu gua nanya sama lu. Boleh siapa itu? Lih? Tahu amat ah. Mana kita nggak tahu mana nanya nyambak kita. Gua gambar nanti begitu gua gambar, gambaran gua kerja begini. Cuman ini duitnya dari mana? Modal catnya Pak RT itu bukan pekerjaan yang ringan. Lah cat. Iya, duitnya dari mana buat beli? Catnya warna-warna. Ya kan mau nggak masa 2-3 kaleng. Kuning. Lah, duitnya mana buat beli? Coba, duitnya. Itu bukan sekedar toko banyak. Lah iya, dari tadi di toko mah. Tapi kan duitnya buat beli mana? Lah dibeli, Li. Lah iya. Nah kalau minta nggak dikasih. Gua modalin loh, gua punya duit. Kira-kira sekarang cat satu kaleng bangsa 6.000, 3 kaleng 18.000. Belum biaya makan, kopi, rokok. Gede modalnya Pak RT. Jangan sembarangan itu. Tapi kalau lukisannya bagus, pasti dibeli puluhan juta. Iya kalau bagus. Kagak-kagaknya puluhan juta, jutaan lah. Tapi saya sih mendukung yang mana Pak RT punya maksud. Ini janji. Kalau misalnya itu lukisan bisa diterima sama dia, laku misalnya. Jangan banyak dah. Jangan elu yang bawa nanti. Gua suruh orang lain bawa, dibikin list yang cakep. Orang lain, kalau lu mau barangan pun, barang apa? Barang emas nih harga puluhan juta. Kalau lu yang bawa udah balen beli. Udah nggak laku. Parah amat Ansip ya. Kalau model lu udah nggak laku, udah bawa apa juga. Ya lo kan sampai emas kita bawa, orang kagak ngeh juga sama emas. Lah jangan pun makanan besi aja kalau bawa kagak laku leh. Lah jangan beli besi. Makan bisa pengen kelolodan. Makanan lagi orang jember ngeliat muka lu. Lah parah amat gua ya. Ada temen gua. Nanti dia yang gua suruh bawa ke rumah Pak Amir. Dia ngomongnya bisa. Emang dia ahli? Temen. Nah, ini nggak ketemu lagi mulainya. Iya, maksudnya teman Pak RT tuh emang dia ahli ahli ngelukis, ahli jual lukisan. Jangan lu. Lah apa, saya mah kagak kagak pergi. Temen gue Cecep. Cecep kenal nggak? Udah ngomongnya bisa. Oh, Cecep yang orang rambutnya keriting. Yang bekas tukang obat dulunya. Dulunya tukang obat kan bisa ngomong, tukang obat mah. Gue nggak timpalin tinggian dia mau gue pangkatnya. Keriting. Iya, nah itu ketemu itu keriting. Rambutnya keriting. Yang orangnya kurus-kurus. Kurus tinggi, agak hitam orangnya kan? Yang gemuk adeknya. Adeknya mau gemuk. Bukan itu, dia mah adeknya suka mikut-mikut, emang gemuk. Kenapa lu? Suruh ngecat melester. Ini gambar apa sih ini Pak RT nih yang dibikin? Jadi nggak ketahuan bentuknya ini. Itu apa maksudnya tuh? Pak RT? Maksudnya apa itu? Tenang, awan. Awan hitam. Nih, jadi bentuknya. Kalengnya ini. Lah apa sih bukanya dicat? Mampus nih lu sekarang walak. Ini bentuknya apa? Gua kata gunung, bukan. Masa gunung belang begini? Ayo, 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 ayo. Meleng mulus lu. Lu situ yang ngelukis ngalahin saya. Biruin. Ini kalau mau mahal, ini mahal nih. Perak ke badan beli. Siapa juga bingung nih lukas warnanya apa ini? Maksudnya apa tuh? Apaan itu? Hah? Itu apaan maksudnya? Gambar. Iya, juga gambar. Nih, lu tahu gambar rumah susun, lukisan rumah susun. Itu kan bersusun. Orang gila. Rumah susun tangganya mana, Pak? Gentengnya lah ini badur begini. Tangga, tangga, tangganya bikin dari besi. Biar bisa naik. Lah ketiban ini meletet. Nih, ini udah jadi nih, udah jadi nih. Jadi apa bentuknya nggak ketahuan? Nah, orang kacek-kacek hobinya. Ya hobinya kalau lihat buktinya ada. Ini maksudnya apa? Cepret tadi apaan ini maksudnya? Hujan. Dari Indonesia sampai ke Amerika kalau hujan mah putih, kalau bukan hitam begini. Ini buta huruf, mana tahu lo. Di situ yang pinter goblok. Ini lu bawa ke rumah si Cecep. Gua budak amat. Ngapain? Bikinin list sama Cecep, lu langsung bawa, nanti Cecep lu bawa ke rumah Pak Amir. Ngapain bawa ke rumah Pak Amir? Jangan dikurangin dari 10 juta. Wah! Lu tuh, buat gua ngelukis begini, beginin aja muka lu udah beda tuh. Beda ada cat jam lemari. Ini ada juga orang kardus yang mahal, bukan kertas koran begini. Apa? Taruhin, bikinin matahari di sini. Matahari. Lu ada sinar kan kemari? Matahari mah keluarnya pagi, apa ini buktinya malam. Malam ginjak nih. Matahari mah surup. Apa mendung di sininya masa kelihatan matahari? Gue injak nih lukisannya. Gampang kalau bangun ini jadi tutup mataharinya. Kalau matahari tutup jadi ini nggak ada siangnya, malam mulu. Ya, hilang gue lemparin, gua kali lukisannya. Nah, lu nggak tahu duit. Pokoknya lu mau bikin spesial begini. Kalau lu pengen punya duit, lu bawa ke rumah Cecep, bikinin list, langsung bawa ke rumah Pak Amir. Men, kurang dari 10 juta gua nggak jual gua mah. Benar. Yang beli orang sarap nih kalau. Kagak bakalnya laku, Per. Laku. Nih, nih. Bawanya kan gua malu. Gua siram lo. Ya, biar. Gua siram cat lo. Lukian ini 10 juta. Ayo, ayo, bawa. Ya, RT. Bawa sono. Gambar rumahnya orang bingung gentengnya mana ini ya. Dicepet lagi. Belum. Bawa lu, tinggal bawa lu makan. Ada juga orang lukis mau kalau genteng ngambilnya. Jangan acak-acak, jangan. Lain tangan lu sama tangan gua lain kan? Ya lain. Tangan lu sama tangan pemacul, gua sama tangan. Kalau misalnya ditawar 2.000 jual ini. Hah? Kalau misalnya Pak Amir, ini sih kurang bagus tong, bagaimana ke 2.000? Jual tong 2.000. 8 juta. 2.000. 8 juta mah belum cabut modalnya.